Cymru yw'r wlad gyntaf yn Ewrop I gyflwyno cymorth cyffelyb ar gyfer costau byw ar draws cyrsiau gradd llawn amser a rhan amser. Mae cymorth ar gael drwy gyfuniad o grantiau, nad oes rhaid eu talu nôl, a bentygiadau, y bydd I di'n debygol o'u talu nôl yn y pen draw. Bydd y cyfanswm rwytin ei dderbyn yn dibynnu ar incwm dy aelwyd a pha mor ddwys yw'r cwrs. Po isaf o incwm yr aelwyd, po fwyaf y grant gallid I dderbyn. Er enghraifft, os yw dy incwm yn 45,000 o bunnoedd neu nis, gallai'r rhaniad rhwng y grant a'r bentygiad edrych fel hyn, yn 25%. Yn 50%. Yn 75%. Mae'r cymorth hwn ar gyfer costau byw yn ychwanegol at fentygiad ffioedd dysgu I helpu gyda chosta'r cwrs. Paid â gadael I arian data rhag mynd I brifysgol. I weld faint allai ti gael, cer I www.llyw.cymru/arianmyfyrwyr.